namabwira abantu bariko Imana yitwa Imana none uvuga ngo nimba Yesu azura kubera iki mutogenda muzura nimba muzura abantu kubera iki mutogenda kuzura abantu bose kwa muganga none ko Yosefu yapfuye Yesu ari muzima kubera atamuzuye ariko akazura Lazaro haje iyo bavuze yuko ukoreshwa n'amashitani canke n'ibintu byo mu kuzimu wowe vyakira gute abantu bazokama bafise ivyo bavuga ku muntu wari wese dusanzwe turi mu Burundi ubaye mugufi barakuvuga ubaye inzobe barakuvuga uvyibushe ubaye kibunene uwonze iyo ni sida uciye amateka abiri watwaye imbanye ngo mari kumwe ku gitanda there are people ucugira gute umuntu asamara n'umuntu afata ivyo bintu vyose akabiha kaze Apotre Mbayahaga hari ijambo atigera yemera ati ijambo rirya jambo dukoresha mukoresha ati cakira imigisha y'Imana cakira bino bintu hari abantu baciye imbere none rino jambo ko umwe atagemera undi agemera kandi bose ari abakozi b'Imana ca tuyifata gute ico bangombwa ni naco kinini nimba twemera Yesu twese birahagije n'umukozi w'Imana ari mu bantu batangiye ministry ntaratangura ministry keshi sinkunda ku muvuga ko ariko iryo jambo no rivuga ko ariko wese no muvuga ko I just honor people ndamubaha ndamubari cyari afise abana bakuze nk'umwana wiwe wo mu mubiri yobona mvuga nk'umwishura ejo yovuga ngo nujya mukozi w'Imana ntande ni gute yishuye papa so I have to honor afise umudamu iyo mu mama twohura ejo yumvise nishuye ngo ujya mugagarere no I can't kubera uko Imana yandemye na atari kuba umukozi w'Imana imyaka yonyene yotuma ndamwubaha. Hello family nizire ko umeze neza nizire ko mwese aho muherereye umeze neza cyane mwaramutse canke mwireva naho umwe wese aherereye twagarutse na Gatech TV utaragira subscribe nyaragasa ugire subscribe muri komwe nanje Irene mubandaye mugira subscribe kugira ngo twubake umuryango munini tubandaye twubake umuryango mugari twagarutse kundi munsi aho twagendewe n'umukozi w'Imana murabizi aho urugo rwose ujyanye rugendewe n'umuntu w'umwubahwa ifoke ari byo gushima Imana ndibaza muriko muramuraba imbere yanyu murabona yuko turi kumwe na Prophet of Jesus Joshua umeze neza meze neza cyane Kristo no mwizigirwa mushaka kugira dutangura na mavuta y'Imana mukadusengera ndatuye ubuntu bw'Imana muri umwanya wose tuza kumaranga ndatuye ubuntu bw'Imana ko baza gukurikirana bose ndatuye kwijambo ryose rigenda na capacité y'ubumana kugira ngo rihanagure ikikuzimu cyose ndatuye ko Kristo aganze imitima yabo mumviriza kandi icyumviro cyose gituruka ku Mana reka gisibanganye ivyumviro vyose byo kubera dutwara habi kuri twebwe n'abari kwaratwumviriza Yesu aganze Yesu yamamare kandi Yesu abagure mu bikorwa muri ko murakora kandi atume mutera intambwe muje imbere kubw'inyungu y'ubuzima bwanyu bwiza ariko kandi bimatanye n'icyubahiro cyayo in Jesus name we pray. Amen. Amen. So uraberewe mukozi w'Imana. Yes abishimigwe. Nizera ko uyu muntu avuze ko umuntu aberewe cyavuga uyu ni Yesu ni gute umuntu yobegwa. Kiretse ko yabanza kubegwa indana akaryoherwa hanze ni Kristo wenyene. Abantu bacha yumvira misi yose tibona ivyiwe nta bishasha turabimenyere. Musi nogira bishasha no banahinduye umwami kuko buri munsi nizera ko Yesu ivyo yakoze tuva mu bwiza tuja mu bundiro nimba munigeze kubona mbego amenye ngo ni Yesu nimba ari Yesu rero tuva mu bwiza tuja mu bundi uvuze yuko tuva mu bwiza tuja mu bundi tuguma tubegwa Profete wakije itariki 2021 z'ukwicenda 2012 ndumva makuru yose ahari iyo tariki kuri wowe yahinduye iki mu buzima bwawe naravutse ubwa kabiri ndabisigure ko Imana ibivuga kuko umengo vuze je nyene abandi baza kwikuramo kandi umuntu wese ahuye na Kristo ategerezwa kubona izo resulta twari twarapfuye twishwe n'ivyaha byacu umuntu wa mbere yari yarapfuye kuko birivuga ngo Adamu wa mbere yari umuntu ariko Adamu wa kabiri yari mweme itanga ubugingo hama umwana w'umuntu uko bizwi birivuga ngo ni wajya kuri kino camwa urapfa nta kabuza mu cama ko umuntu yarapfuye naho umengo badanje kumubona agenda twe twemeza Imana yavuze ko ari coco umuntu amaze rero kwitwa uwapfuye ni mweme yari yarapfuye imwe maze gupfa yacitakaza ubusabane bwose n'Imana
hama kugira ngo tugire buno buzima bushasha Yesu acavuga mu gitabo ca Yohana iyo umuntu atavutse ubwa kabiri kuvuka ubwa kabiri rero ni uwo munsi tariki 21 naravutse ivuka rya mbere ryari iryanzanye hatariho ivuka rya kabiri ryanzanyeho unace nangura kugira ubuzima rero bw'ubumana kuko kuvuka ubwa kabiri navyawe n'Imana bica vyumvikana yuko ibikurikira byose bigaragaza ico Imana iri kwisi biciye kuri jewe. Mbega abantu bavyakiriye gute babonye uwo twari tuzi ahindutse mushasha ubu agiye mu nzira z'Imana? Mbega abantu bakwakiriye gute ntibiyumvira ati uyu muntu aje guhindura? Icambere ico gihe narinzwi cyane nka Sugu T-Shake Obama mvuye South Africa ico gihe gukora album umengo abantu bari biteze kubona rero kuja ku isoko kwa album bararindi album umuntu acarasokorotse ngo nakiriye Yesu nahevye vyose bamwe bambwiye ngo ni showbiz bavuga ngo abaririmbyi niko bameza agomba agira inkuru ama acavuga rero acavuga iyo album yiwe ariko Yesu Kristo yari yahisemo kuntora ico gihe nivyari vyoroshe birumvikana nta musani numwe yabitahura mva ariyo nabandi tuba dutaniye collabo cyangwa ngo sinza kuririmba baba ire fasunge cyana we ari abo twagendana mu bintu bitandukanye nivyari vyoroshe kuri bo ariko kuri jewe nari maze gufata decision hama acatangura kuba ubuzima butoroshe kuko bwami bw'Imana n'igisirikare Imana iragukuramo igisivile nibuka ko cyambere nahonye mu kwinjira muri Christianity sikugura impuzu shasha baranyivye impuzu zose koza nibuka ko ari muvugisho cyarambira ngo Imana yambwiye ngo baraza kukwiba impuzu tavuga abaporotina ni muri serious niho nkiza ndiko ndaheba ivyo narinde muri banyibaza no mpuzu zo kuri zindi barazitwaye cyo nibuka ko nambaye umupira w'imbeho umwe n'ipantaro imamezi nka 6 batangura kubona kumengo atangiye gusa nabi kumengo atangiye gukubitika ya mvugo ya mbere yavuga ngo yahinduye itangura kuba imvugo yananiwe Imana irazi inyungu y'ivyo vyose kuko agomba ko bahindura indimi bamenye ko ari bimetriza vyose yananiwe Sugu yakubititse ubuzima bwanonekaye mu nyuma batangura kumbona mu masoko ndiko ndavuga ubutumwa haleluya imvugo irahinduka yasaze nayo ifata umwanya yasaze kabaye noneho nibuka ko umwe mu baririmbyi nenda kuvugira nga inshuti yangendera kenshi yaje kundaba ndamutwara kuri eglise rimwe kabiri gatatu acabwira abandi mu mukwepe muhuye muruhukira mwese muri mwishengero iba umuntu rero atari umusazi ahubwo n'umuntu anyotewe kujyana abantu mwishengero iyo nyota rero niyo acibandanya nangura kuvuga ubutuma mu mashure n'ahandi kugeza Imana ishikanye cyane cyane ari kiranjana iserura icishibe guserura cyose vuba. Mbe muri ico gihe ubonye ubuzima butanguye kwanka ntiwavuga ati bwa bundi ibintu vy'Imana ibintu je nzobishoboraga mw'abantu ntanguye kugoga hakiri kare ntiwacitse intege nka kujya abakristo benshi tubona iyo batanguye kuja mu bintu vy'Imana bakabona batanguye kugera mu magogo bavuga ati Imana ntibaho guteye kwemera ko nca muri bino bintu? Ni nawe abera ingorane kuko nta mugora vyaratumvise igise niyagikupa yova yicira umwana mu nda cyo ni cyambere cya kabiri navuze ko je natahuye yuko Imana ikurana igisivile kuko nari gushikira mu bakizwa ndakijijwe censhikira mu ndege nguko nazigendera mu South Africa censhikira gusora indirimbo ikiba hit nari kwibaza ngo ndacyari muri vya bindi ariko Imana igomba ko ikintu cayo itegereje Imana igomba kwigisha kwihangana iyo kwigisha gute kwihangana itagucishije mu bintu bituma wihangana Imana igomba kwigisha kwihanganira inzara kwihanganira agasuzuguro uva mu kibenga naba mu kibenga ico gihe nja mu kamenge n'amaguru ukarengana ukaca wumva umuntu yaciye aho waciye bavuga ngo yo gasuguje gacenga karakubititse ariko umuntu akabivuga Imana igira neza muri vyose. Ikindi nane narakuze nk'imfuvyi Yesu nabona ko je kumbera inyishu numva kumengo ndaryohewe kumva afise umuvyeyi anyitwararika. Ikindi kubera ko nari narabaye mu isi imwe y'umwiza cyane je nabaye mu isi y'umwiza cyane indani pe naho umuntu atarinda kuvuga ama detail kuko abantu bavuga ngo tuvuga inahe tuvuga incamake tuvuga incamake utuma gusaba numva ko umuntu yavuye habi ariko hari habi cyane biba cyaba ngombwa yuko iyo Mana nakiriye inyereka nayo ko ari ihambaye je ndi mu bantu bagira ubuntu kubona ijuru kenshi gashoboka kandi byaramfashije apana kugira ngo bize gufasha abantu bavyumva uyu munsi byanamfashije jewe kubona ko ubwami mvuyemwo butangana n'ubwami njemwo muribuka amakuru ya Musa kubera ko Musa yagize experience ihagije n'Imana zo kwa Farao zarakora Imana zo kwa Farao zari serious
murabizi ko nigiye Musa yakoze yamagaye ibikere nazo nyene zazanye ibikere murabizi ko iyo Musa yahinduye amazi amaraso nabo nyene barabikora Musa rero yaramaze kugira experience y'Imana zikora ziri fake byasavye ko Imana imuyereka mu muriro kugira ngo Musa avuge ngo iyo yo ni finale umuriro wakagutya izo ziturira muncamake nanje nk'uwavuye hariya byari ngombwa ko Imana inyereka ijuru inyereka ubushobozi bwayo nafise rero ama information menshi ivyo ndiko ndabona byatuma nkomera ni vyari vyorosha ariko iyo Imana igukeneye irakuziga Apotre Mbayahaga hari ijambo atigera yemera ati ijambo rirya jambo dukoresha mukoresha ati cakira imigisha y'Imana cakira bino bintu hari abantu baciye imbere none rino jambo ko umwe atagemera undi agemera kandi bose ari abakozi b'Imana ca tuyifata gute ico bangombwa ni naco kinini nimba twemera Yesu twese birahagije n'umukozi w'Imana ari mu bantu batangiye ministry ntaratangura ministry keshi sinkunda ku muvuga ko ariko iryo jambo no rivuga ko ariko Yesu no muvuga ko I just honor people ndamubaha ndamubari cyari afisa abana bakuze nk'umwana wiwe wo mu mubiri yobona mvuga nk'umwishura ejo yovuga ngo nujya mukozi w'Imana ntande ni gute yishuye papa so I have to honor afisa umudamu iyo mu mama twohura ejo yumvise nishuye ngo ujya muganga no I can't kubera uko Imana yandemye na atari kuba umukozi w'Imana imyaka yo nyene yotuma ndamwubaha ariko tugarutse rero kwijambo cakira turisigura kuko cakira niki nigihe wakiri ikintu kagifata ntukire kure kuri Jesse nibaza ko ari ingorane nk'ubu iyi microphone nayigize iki ari cyane ndimu ntacakirimo rero bivana gusa n'amamo y'abantu bavuga ariko kandi peut-être ashobora kuba bivuga mu yindi sens abantu gacha batahura ko yavuze ko ijambo ari ryo ribi ariko ejo nako umuntu akora shingine avuga ngo dadi narabicakiye ndacanda twenga ndavuga ko bicakiye ntubirekure kuko byo bavyiza uko agakiza ndagacakira naragacakiye so sino karekura rero bishobora kuba ari kindi peut-être avuga cange abona yuko peut-être abantu bariko bararikoresha nabi ico bita the misusing of the word mu kurikoresha nabi muri sense zitarizo akaba serutse nk'ugomba kuritumbereza ariko tuvuze ijambo ryo nicakira niryo ndiko ndasigura ko umuntu navuze gituma ndamuba ntangorane iyi microphone nayicakiye so agakiza naragacakiye Imana yore kuri kintu nga I can show you how I can ukuntu ncakira ibintu Imana yore kuri kintu nga ndagicakira sinshobora kurekura nimba gucakira rero gufise sense yo gufata nturekure ntangora nimba gucakira kuri mu bujuju bw'umuntu avuga ngo ikintu cyose nshaka sininda kugikorera reka ndagicakire gusa harimo kudatahura nimba kugucakira naho harimo kwizera kukwizera ko kutugize barakabikora ariko hariho abantu iyo mu eglise menshi bavuze cakira canke ati cakira imodoka cakira iki niki bigiye bitandukanye udusanga abantu baca bagenda bakavuga ati profete ntiyabivuze ducakire reka natwe tugende twicare bizodusangaho twicaye nibaza ko uwo muntu ashobora kuba ari umuntu afite ubwenge canke atigishijwe kuko agiye kwicara kandi birivwa ngo Imana izohezagira ibikorwa by'amaboko yanyu kandi twe nyene duhagarara imbere yabo tubabwira ngo turakora deja twigisha abantu uko dukora ariko nimba vyabaye kuri umwe vyabaye ikinyoma oya igitangaza cisu igitangaza kubera ko atari ibintu bimenyerewe vyabaye ku muntu umwe ko ari abantu bavuzwe zirabarazicakira kuko ndayifise imodoka ko wundi yarayakiriye ko yakiriye mu buryo bw'itangaza ko imodoka ishobora kugugwa 70 million Imana yayimaye kuri 30 million niumva ko nacakiye so muri ico gihe ntibisigura ko nacenja kuryama eske nyuma yo kwakira iyo modoka naceme bagukora ko vyashikiye umwe vyagomba gutwemeza uko Imana ikora namabwira abantu bareka Imana yitwa Imana none uvuga ngo nimba Yesu azura kubera iki mutogenda muzura nimba muzura abantu kubera iki mutogenda kuzura abantu bose kwa muganga none ko Yosefu yapfuye Yesu ari muzima kubera atamuzuye ariko akazura Lazaro Imana ikora ibintu kubw'inyungu yayo ikintu ciza nibaza ko nuko abantu boreka Imana yitwa Imana amatwe twitwa abantu b'Imana ama iki Imana yisemo gukora igikora kwishaka ubu nyene twicaye nga Imana igahitamwo wewe uguruke uduge kugeza hejuru ifite objectif yo kumfasha jewe inyereke ngo Joshua nigiki ntokora ije kuba kandi jewe hama uyu atagurutse acavuga ngo je nagurutse bije bintu sivyo none Imana ikora objectif zawe cyangwa ikora objectif zawe ni vyiza uko tworeka Imana ibimana muri bino bintu twinjiyemo na cyane cyane ko ari ibintu twinjiyemo nyene vyo yabiteguye twese tudahari twisanze muri ibi nta numwe expert nta numwe abimetriza ahubwo tugenda duhishurirwa ako duhishuriwe gato tukakire kuko kuva kera Yesu yagenda akorera abantu mu buryo
butandukanye hari abakirira kwa muganga hari abakirira kuri Yesu none kubera iki Yesu atavuze ngo ko ndi Jerusalem abagwaye bose sohoka genda bitangure Yesu atabikoze oya cha nkora ikimane negetse gukora kugira ngo ico yateguye ko kiza kuba inyuma yico kibe cyane cyane niki nuko abantu bayizera bakamenya ko Imana ari we muvyeyi wabo ukuri kandi uko bakwiye kwigira ubuhungiro bwa mbere n'ubwa nyuma bakamenya ngo mu bigoye turayibonye iseruka reka tujeyo izo duserukako biza gutuma nuja kwa muganga agumiza amaso ku Mana kuko no muganga aremeza yuko apfufaza adakiza cyane no ku miti barashira y'inzoka bakubwira ngo umutu yashobora kugukiza cange ukwice so mene kacivuga je ndi hano kugira ngo ndabakize ariyo n'abantu dusenga twagerero kwa muganga ariyo n'umuntu yogira accident reka nigisha kino kintu umuntu agize accident umuntu kuntu yaremwe Imana yaremye umuntu muri systeme yo kwivura donc umubiri w'umuntu ushobe kwitunganiriza iyo umuntu agize accident amagufa akaba atavungutse cyane yatandukanye uko imisi igenda aragenda afatana iyo ni normal muganga cyashira kwisima kugira ngo igufa nisubire kuja ku ruhande rifatane vyoroshe ariko namutashira ko gufatanye gufa ico nico kiganga fata rero hagati ya gufa hagiye kwisasha izofatana cyo gutuma umuntu ashoboye kumara amezi 6 cyangwa umwaka adakize undi yakize mu mezi 3 aje nkamusengera mvuga ikintu cyose ko kirazibira kiveko kuko daimoni bayicaye hajya hagati je nasenze isengesho ngambwira subire ro kwa muganga agacakira uyo muntu gukira kwiyo ntuvuge ngo umuganga yamukijije twakwiye kwinzitiza arakira Imana nawe yakiri icubahiro ivyo rero abantu babitahure kuri twebwe si ibintu twumvira ku ruhande dufise nahe ibihumbi n'ibihumbi heneze imyaka 10 two turakoresha ibitangaza tumaze kubona ibintu vyinshi byo meza ko Imana ikora ukigomba ariko muri ivyo hari abandi bapfuye no gupfa ko cyo bwira Imana ntoya oya Imana ni Imana ariko twarabonye ugukora kwayo biracakora hajya iyo bavuze yuko ukoreshwa n'amashitani canke n'ibintu byo mu kuzimu wowe vyakira gute bivana n'abavuze urabona muri kino gihugu president avuze ngo niwinjire mu gihugu ucupanika yego nyumba 10 nawe uca wimuka karti nibaza ko bivana n'uwavuze ibaze rero uri kurarengana mu ibarabara wewe uri kurarengana mu ibarabara urazi valeur yawe ukaca mvu umuntu atakubuzi ajyamye mu muferege nacumaze wobishira ko mutima kandi atabanze icambere rero nico bivana n'uwavuze kubera ko abavuga bose sanga ko bavuga bivana nuko bangana camenya ko bako baragaragaza imyaka yabo cyonyene kubika ivyozi wanje bisigari wabo bivana n'uwavuze dufate Bishop Rutayisire nuba mukozi w'Imana aravuze ukorana amashetani ngucanja gufukama Mana mfasha unyereke nihe nasamaye muri no situbayemo abantu bazokama bafise ivyo bavuga ku muntu wari wese dusanzwe turi mu Burundi ubaye mugufi barakuvuga ubaye inzobe barakuvuga uvyibushe ubaye kibuneni uwonze iyo ni sida uciye amateka abiri watwaye imbanyi ngumengo mari kumwe kugitanda there are people ucugira gute umuntu asamara n'umuntu afata ivyo bintu vyose akabiha kaze mu mutima cunanigwa umwongereza umwe yakoresheje umugani nakunda kuvuga avuga iyo uri kurarengana mukaca wumva zimoka ugacuhindukira n'ubufisa uri kuraja bandanya urugendo rwawe rero navuze ko bivana n'uwavuze hari nk'umuntu ashaka kuraba kubona kujya kunusengera umuntu akagwa hasi agaca avuga ati abantu bainfoke twatira ko attention iyo bivuze udatahura ukaca bishiramo ingomezi winjiye mu kudatahura kwiwe iyo bivuze utahura uremerewe kumusigurira ariko kubera ko batwumviriza arimo batahura n'abadatahura nga turashobora gutanga umuco Bibiri ivuga mu gitabo ca Daniel igice c'10 umurongo w'10 ngo ukuboko kw'Imana kunkorako cyangwa hasi mfukamye ndajugumira nimba bagwa hasi bafukamye bakajugumira kubera iki bibaza ko ari shetani batukibaza ko ikiganza c'Imana kiri muri Joshua biroroshe cyane bica byumvikana ko Joshua we ikiganza c'Imana kiri kuri we kuko dusomye mu gitabo ca Nehemia avuga ngo kuko ikiganza c'Imana cari kuri jewe hama Daniel cyatumye agwa hasi ajugumira ni ikiganza c'Imana camukozeko ni ikiganza camukozeko kubera iki batovuga ngo Imana yatweretse ikiganza cyayo muri kino gihugu Imana itweretse ikiganza cyayo muri nosi ahubwo reka natwe tugende kidukoreko kuko iyo kidukoze ku ico kiganza c'Imana kiri muri Joshua kirakiza kirabohora cyo gituma bajya abantu bagwa hasi bavuga ngo yo narimbabaye ndakira nimba yavuze ko yarababaye agakira umuntu akaca avuga ngo ni shetani kuri we shetani wiwe ni wakiza ariko kuri twebwe Yesu ni wakiza okay reka tugende rero mu hariho evenement kirategurwa
ivyuzuye kubera iki ivyuzuye ivyuzuye ni ijambo ry'ikirundi umuntu aca yumva ko ari ibintu vyuzuye bitekeye ko Imana itwuzuriza kandi mu rundi ngo akuzuye nikamurikwa karaboneka avuga ngo hajya biruzuye dukeneye ko Imana idushikana mu vyuzuye ku buryo n'ukubona avuga ngo arakijijwe koko utarinze kubaza yarahezagiwe koko utarinze kubaza yambara neza koko utarinze kubaza yarahezagiwe koko utarinze kubaza urugero rugo ni gwiza koko utarinze kubaza biruzuye ariko rero mu isi imwe mu igitigiri indwi nico giserura ivyuzuye la plenitude alors ni tariki indwi z'ukwezi kwindwi nakajyo keza itariki ziravuga ico gitigiri nyene hama insiguro nivyo biruzuye kandi ukeneye ko twese Imana itwuzuriza rero ni tariki Imana yampaye aho yambwiye ngo izo barandevou yayo n'abantu mu gihugu no kwisi ubu biracari muri cadre y'igihugu kuko bwa mbere vyatanguriye Gitega muri 2017 2019 bitangura kuba bibera muri ville 2020 mu Ngagara quartier 7 uko imisi bigenda vyaguka nimba tugeze kuri evenement y'umunani ikabitanguye kugera nga abantu basigaye bafata indege bakaza niwumva ko ivyo Imana yavuze tuko turabijamo kuko ni rendez-vous y'Imana n'abantu bayo mu Burundi no kwisi rero ivyuzuye niyo programme y'Imana kwisi jewe ngaba ndumugende wo kwishitsa muri iyo programme rero haba vyinshi hagiye kuba na vyinshi birenze hariho ama ekipa amwe ariko arahura bimeze gute igihe nabonye ko ari vyuzuye kandi Imana yambwiye ko bitegezwa kuba vyuzuye kuri jewe nabona ko ari vyiza yuko vyocika evenement y'ishengero ryose muri rusange ishengero rya Kristo rero si about church yonyene amashengero yose na Yesu Kristo ndi no mu bantu bemera ko abakozi Imana beza mu Burundi bahari ndi umuntu yemera ko amashengero meza ahari kuko yari kuba ishengero gusandongo yari ryo giza sinari no kuronga bashira abantu bose ariko kuba Imana yabashize atandukanye ifise abantu benshi yemera cyo ndavuga rero duhamagaranye nk'abapastori cyangwa abavugishwa twese kuri podium uwo munsi nsanzwe nzi neza kuntu bazi kwigisha twomara amasaha abantu bakiringaho cyo tuvuga okay reka amashengero ahure mu mupira w'amaguru imigwi ubu rero ariko arahura amashengero mbere ari igihe uryohego ugasanga umukozi w'Imana mu ryo shengero na nyine ariko arakina byabaye kuri Pastor Eric Prophet Joachim ni benshi so numunezero kuri jewe numunezero ndabona ishengero ko riraja hamwe cya kabiri igihe barakina cyangwa turakina muri terrain hari abitwa abafana n'abakristo ibaze rero urabonye abakristo ukabona n'imico yuko irabera muri terrain uguye undi akambwira sorry turakijijwe twese ubutumwa bwavuzwe cya kabiri muri mita haravuga ubutumwa haba hariyo umuvuga butumwa kugira ngo mubaje kuraba match batarakizwa bakizwe nivuga butumwa hama kuri yo evenement y'uwo munsi kakaba kajyo ko gushimira uwashoboye kwitwara neza muri yo championnat nico gituma ariko araba match hariko araba match harimwo n'amaho adazotanga ku baririmbyi bagiye atandukanye cyangwa abantu bakina amasinema bimeze gute kuri uwo munsi tubwire nyene byimbitse indani Muchama kora squari programme isanzwe ikogwa gikorane cyo musume kuri ku kibuga iba kwiyo tariki yindwi itariki yindwi ibaye kuwa kabiri ni kuwa kabiri ubu rero itariki yindwi z'ukwezi kwindwi izo bari kuwa mbere ico abandi bita lundi cange monday cange mu giswahili bayita Jumatatu right uwo munsi niho hazo bigikorane saa 7 azabatangiye kuba amasengesho turasenze Mana bane natwe bizokora abakozi Imana bazobari ngaho kuko iyo evenement iba jewe namazi misindwi mu mwiherero kuva itariki 30 mw'ijoro namanja mu mwiherero kugira ngo mugane n'Imana ibikogwa igomba kunkorana nayo muri uwo mwaka intumberezi inkosore ishoboze muri vyinshi bitandukanye hamazo cabi birori kuko abantu baba ari benshi bisaba ko baryoherwa haza kuba ingoma turi mu Burundi biraryoshye cyane amahanga bakorara bijya bintu bica ku ma réseaux sociaux bica henshi acaba amafanfare ibirori nk'ivyo acasubira kandi kuba yandi masengesho acaba umwanya mwiza wo guhimbaza Imana igicunyaco abantu batwagwamo na Sabaoth worship team bahimbaza Imana bamugibwiza by'Imana urumva ko deja iyo ni nyungu ibihumbi by'abantu byose kubera himbaza Imana aho ni Kristo ariko arashigwa hejuru kubyo n'urengana canyotegwa kumva kuja guhimbaza iyo Mana cyo gituma tubikora mu kibuga hama akacakurikira rero ukuza kwa prophet bamvuye muri retreat ku musozo w'amasengesho Manahim ninjira direct kuri mu gikorane ngaca mvuga ico bita ijambo ry'Imana
gaca mvuga bimwe mu vyo nabwiwe n'Imana bizoba mu minsi iri imbere hama ijambo ry'Imana mvuga n'amanemeza ko riherekezwa n'iki n'ubushobozi haca hakurikira rero ubushobozi butumbera bamwe bubamugurura bamwe bubakiza bamwe bukura ko daimoni peut-être ya crise bamwe bukura ko icyo gukura ko ubushobozi bw'Imana buradesida ariko kandi bukorana n'uwaje yizera abantu baje bizera bazobona rero icyo ubushobozi bw'Imana bushoboye gukora bacavuga none turi siri gute bari siri kuko basanzwe bazi ko Imana yerekana bice kuri Joshua si bishasha so munavumbutse ahantu kandi uko munsi aba bintu vyinshi cyane so tugushimire cyane reka ndibaza hari byinshi wigishije hari byinshi ndibaza ariko aradukurikirana nimuzotangwe kuri ico kibanane ciza cyane ndazi tuzoryoherwa nanje niyo nzobandi tuzoryoherwa cyane tubashimire cyane jewe ndabashimire kandi kubona ndosa kajyo muri uyu muryango mwiza muri ko murakusanyiriza hamwe bo bakurikirana kugira ngo nanje nze mvuge uyu Kristo Imana ni izoreka kubagirira neza cyo kabiri nshimira abantu badukurikiranye vy'ukuri aya majambo y'Imana agendana ubushobozi bw'Imana Bibiri ivuga ngo umubiri ntaco maze imwemu nizo zitanga ubugingo amajambo yanje uwo ni Yesu ni mwemu n'ubugingo ukaba wumvirije amajambo ukayabona ya Yesu imwemu n'ubugingo vyamaze kubinjiramo muri iyo mwemu n'ubugingo kubera ko basanzwe bazi ko nkora deliverance daimoni zajeje kuomoka bazobimenya gute kuvejo bazobona impinduka mwizere muzabona kugira neza kw'Imana merci beaucoup bariko baradukurikirana mubandaye mugira subscribe mubandaye ndetse mudushigikira ciao